والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, kwezi watukufu maislamu wa Komor, wajihundao harmansi nyitukufu ya Komor makatika ondo njitamkao yanu, wananyasi walio harmema behewa ya prison harmema siwayo mararu, ruwaombe yao nono na afya na mroho yabo haraka inshallah ta'ala. Kwezi wa Komorika ondo mlio harmema behewa ya zikizihiro ranguho ndani hata vonze, rumombe yao ni unono na afya. Mwenyezi Mungu ajohumbaniwa haraka mwasili harmema laho ne nsinyi tukufu ya Komor. Wanazioni wa Komor watukufu rangonda ni hata bonze tamalo na maudu. Mahususu nde bembera ya hensi ya Komor, mawatwania wanazioni wa Komor walio haruma hensi ya Senegal. Ikao mitsila wa dhukuru shao siku leo yinunga mwaniko mdai mahsusu. Holiho nde tama ya ikao ngwarone sayo, hususan nde mkonsi wa hawajana, uona waziri wa hele Jamvilamba Balukumani wahe mahakama ya Nrabu. Kwezi wa Komorika ondo mnidunga wabaha, noajo mnidunga baada banu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sitsawa ni birebarbiban leo, haukaya karna ujawleme wanamzo hitswa. Hususani harumaze aktualite kaonga zidefileo hanusiku, hemba neka ondo rezingara yinu rendoniyo. Rijeri hadisi mbabi haruma masala ikao gamjosana nitsikemleha ku shani kembenufu harumeza janamiba. Suala la handani karna ujawira banu haurike harumanzia hamada zinu ngarishindanona wanadamu ikao ngwajuawe zijirobon siju ranguwa ndo aduhazi hata wanazijana. Ridoransi werengaze nrabo zerende hasibuzi vatuze sibuzi zikauhe zerende hendabo. Yole mane kao tsirengeni initiative. Nijebanu leo rijibu nusu ya masuala shakar tujibu mndu. Haruma mndu mzima ikao hakansi haruma yensi ya Angleterre. Hajirendo kaya ye journalist. Ngwambwezi mjibi yao uharumwezo yanzao. Norengezi so humjibia ye zirendambi uharumwezo yanzao. Ibenge wastarabunu haladara harmansi pia. Kaitsina ya soma journalism, kaitsina ya soma ekonomi, kaitsina ya soma agriculture, haina namna hele dunia ilo leo, irende hanko denzima ngio lazima heni mrujo jabanu. Hanzare nge kwela zirende nrabo, rimbenuli ezo, nane kema kalma henga joko ka sababu afungwa, nga joka uha ya mfunga nezonde zijoka hunda, mananyaso ileo, haukarjari mambiokaya makalma ya nezanongo ya zitanziani ngarjo tourne bali rimzingaresi sirimfunge. Yuo dele swala la mandola hangu. Suala la bili ngarijonji ya harumwa ya masala ya hoa na nyasi wanazioni wa Komor. Humkonsi wa hao ne waziri wa hele Janvi lahe mahakama Balukumani wayafanya usikwa jana harmonsi ya Senegal. Riwashukurie urudirwa njeze jitihadi ane kanga sinazonjeza haruma fikira ngarjo zambaba. Holiho ndizo wahamba nizo warenda usikwa jana. Kalmalararu ngalijouja haruma bunjilio la hoa na ashe. Wazaza hatu, wanashwa hatu, wanduasha hatu. Mahususu waheshesi washangazija. Uharumaze ngazijazo mfukare. Waona analeta sila leo haruma mji mtukufu wansujini ngome. Hahonda wajuseleji. Watsanganyi hebazmane diaspora ya hao ilobo nze kamil. Nano walonda ni wawa naoneze mbana zinu hahuone saukaya ye mzade mgazija mkomori hasaha elewa na iha jusaleji ngusonziani. Karijovi rambabiri talazuzu. Suala lane ngarjoja harumwema ulida ya fumbuni kao ya fanyishiha osiku wajana. Kanso shela na iha urambe juz. Ikao wana imbabalu kumani nge mkinishoka harenge fumvu. Ketsu mkinishiha harenge fumvu. Shanga bona reaction kao bao mji wa fumbuni wafanya ngarjozi birabanu hamuhto asad. Yele suala lijoudunga yabo izo diveri mbili. Ngabo mpira wafanyisha juzi haruma shesi wa shangazija ihomoroni maluzini. Ikao ngarjohone sambabi holi hondo binadamu rawona warenga fumvu haruma. Mpira ula ranguma shababi hata wandu pia waki siyasa jani bumbali nambali. Nezi jirobo nsiju
ikawa impressione habenge ngarjo kaula mpira ngaboko si karanzo mpira shanga bwa wanzao yo idaya ya Komori shanga bona ndongwe kaonga zipreoccupe Komori nado kaka banojoka mpira kabanojoka kipwe kaka batsinsi ebengela vimargerton mbabize kritiki kaondo raono Komori wa munye haosi kwa juzi harmo mpira unu nezi jurobo nsijui ka wonsi pia ngwasi uhao karana ujovira bandu watsinobira madivera mandio diveri ya bili nga mjonji mbabi haruma suala la mananyasi Lilian Thuram ikao imana nyasi ikao yeubira banu hakansar momjo wa Marseille si humjwa sonsi manamali Abdumkuba heni mrujo shida mkontakte na mambatsi ni parabaha paske nga mi en ligne na botso ingutso ni para yabole suala la husiana na Lilian Thuram ndo kaya hafanya direkte bantasi hakahone soka ya tsinde diaspora positive tsinde diaspora ya hatu ya kweli ngari habilio kaya ngaranzao wananyase mahakama ya hawandu olwapia ya parhanihe na wemru mshewafe Sala Abdul Salam nge Marseille ngena uhakikifuka kabatsi mru parwenda hamjwa habari benge kajazitsa hasha au katsuzijwa ya Thuram shangu aminuka kabatsi mru wendo hamjwa habari benge yabo la vimango no kayo hipokrizia abongari wanoha ndrabo ebenge hajabo ya bajini zenongo hizo yaonesema skitifu yahe wangu tsikansi njeni mjibu izo dezema daikao ngazi John Hansi banu wa mombo Mwenyezi Mungu nsirenge wakati mwinji hakuuba mlingo kamle ilirishinde ritabaruku rijuzane zenongo hizo madahandani de yahe bana wo ikaonge Angleterre kabati mri atsuona harumaze rezo sosio juzi ukaya hari hafanya petition ya utsaha wanduwa isinye na barua ili haraka Abdallah Abdou Hassan Agwa journaliste mkomor ya behar mwema mahakama ya juu ya mbao cour international de justice hasibabu kaya Abdallah ngwanza tenko do bonsi juu yeti journaliste hapuse wani wandu wa siasa ili ya tenkodo na yeye criminel assassin na ndongozi njikao haziheza bo jumai kanzambi emanadamu yukayo na mtafadhali babanu zengazi jazo mfukare zikansarma mabavu haina bavu yabo loji da yukalo jitukufu rane mwananyalo hauri kwa nishano kaya heni bavu loji tukufu holiho densi ya hatu heli ya kamsi siskiti hami mi personnellement handongo ya handani haukaya le bavu la puhe mwanadamu hoi mahususundo mjiala ya wajomani samahani si jomani harume mbude unu mji mtukufu kwa unu mjirlona mazimeji watu radirendara walolea yabo kejaka haki none mruhamandoi yapu haruma bavuku hamandilo ikao sonti pianga stehwe mabavu mfukare ya henga zija walo andu wa staarabu haruma le bavu hilo walo andu walo mengoni mwandu wa yambangwa arengao wende sensi harume mabavu yayo yambange journalisti tiba hidho amanari wa majournalisti wa Afrika harumansi hama Angleterre yende ya doji ridiculize haruma wana ndongo hamanda wala yamankusta arabu yamanki haina strateji pia za he dunia endao leo haruma katika uhende harumansi ngurumiwe isimu ya ukayem Komori ngwanzo yaonesoke Komori ngio na wanawasoma walohonze yebenge maskitifu yangu ya handani tikanzana be journalisto yukaya ekaitsoka fanye formation ya journalisme na rejei yekaka tujwa zi actualité zilo harumwe dunia na doje informe eja actualize babanu zenongo pia henu siku hasha ngotsona mipango ya nyumanilo harumwe dunia ya handani ndukadwa ambatora mndu shaholi honde journalisti wa hatu ikawo wode mndu na jani mdifanyi banu Shatsi Abdallah Shatsi jani difanyi journalisti emana namba ukabdale journalisti wa Komori mimi mnono banu nga mimengoni mwandu wa kansar mashekayo shaho wandu ikao ngwa sedi yawe journalisti mkomori mananya Abdallah Abdou Hassan Agwa uharmensin ikao ngabo dokuma zabdale makatirizro ngwa oyino en tant que journaliste autodidacte zilio Nations Unies uharmale jumba la droit de l'homme na mendelo ya haina ndongozo ntipia za usiana neze habari za hazi za hezini gamine accusé de réception nsujo ka avocat Johnny permette ni affiche banu shamjo wona ukaya
warere ya ukaya wasa wareceve ze documents pia zabdala hautahifadhiwa en tant que journaliste autodidacte. Gamina na dossier zabdala zala wa Genève. Ikao tena ya avocat wahe hafanya hazi za tuka mchashi hautahaya denonce zila namna abdalata bishawobon tijuu ne danger kaungu ya nkure holiho deze hazi yafanyao ane zadunga na ne radio yahe ya la Baraka FM kao hakahundu ushinzi waziri mzamani Metrofahami Said Ibrahima hatowaye notiokange bidu abdalara ndewe zombo zahe malheureusement kajanikiwazo benge rudi renge usiaha sezise kadombili abdala kajanikiwa makaratasi yayo pia ngamina yo miurongobana yabo skanzani onese wa journaliste lo Angleterre wanzo ashindane na abdalo keti journaliste ukaya kejajo ka recevable ze documents izo pia ikao mengoni mweze kriteri za honeso kamrunge journaliste zitilwa yabo pia neze piesi zabidi zijustifie hato wanduwa warengeza ndogo zabdala wazi hukumu zive hwengeka zijaka komplea ukazijaka ya ukazikubali warjoka rejezi wazu yabo handani gari mlindo ya oneseza hiambe journaliste haukaya opando wa he journaliste Abdallah Abdou Hassan wa he Facebook FM ne la Baraka FM ngasina ze documents za he pia ane kahambani mwerezo mjomwerende yaone yoma dana nzonones zakadabili moneso kaya yeye nge Angleterre Abdalange Komor yekaba Komor rendo hanza rifanye CV yahe mwanadamu yambonge journaliste Angleterre ne CV ya Abdala en tant que journaliste armensi ya Komor ganifikiru kabdala nge 1000 fois meilleur harmumru mishiho wa hensi yahe holi honde mwanadamu woyi harmensi kaundo yali yambonge journaliste leo yanzo ya kampara Abdala hariende ya hukumla haruma katikao harengeze riski zahe pia kansi bonsuju nguwanuensi yahe nguhezole jilahe karina ushindo wanazemara ya afungwa nezemara ya atrawa haruma katikao yeye hakansi haruma hiri ilia do tourne na usedio wa rendombi haruma ensi yabora hareja done seviahe manadamu woyi ikaunga rjombulani banu rumambe ne mane manadamu woyi yadingo rongoa o haruma le fijolinu la usedie yezi yambabalu kumana watsi na udea hemaste hiya hatu ikao si ujorongo abanenu siku shando mambaze kat verite Abdallah fanya seve harumwa directe ya parifanya yabo wa Komor amfruka wenji wa hanyu wa idungu en tant que mudiri jimla ndori mvumba obana mudiri jimla wa Facebook FM haonesoka hadi sa CRTV hajaharma media zinji bahatu wakati wa Abdul Wahabi yaka ya gouverneur wa Shesu wa Shangazija hakahano mewadhoa maana wa heze radio prive zaka harma Shesu wa Shangazija haonesoka ya hakashof personeli wa nsujo ila radio ndini na televizion ya Ngazija wakati wa he televizion ne radio ya he mananyasi metro la rifurija hakana udhama na abotsena hajaka uwakili ye radio ya Yusufa Libura nurambo RMC 13 hunu yende akavama na directeur wa hayo Ngazija Yesevi Abdallah en tant que journaliste karna ushinda riwaze shanga mfikiru karre tenezembabizo hahone se mananyasi ukaya zenomination izo pia izo zikahenda na mihori na fonction na mishahara ikao journaliste hanza kubaliwa kaya journaliste nganzo haruma mafungu jana itsokawo shashime ngo mirandaru ngwenshi hayo yode mana ratwaze fiche de pays Abdallah uharmaze radio privé afanya hazizo pia nezembio zahe pia raza tsanganya ne barua ne nindra kufanya pia rizibe haruma makungumanyo ya dunia wende wajuo kanga bo journaliste Komor wanzoyo lwaya yatambishiwa yabo garulinda wewe urambie haukabanu d'après information raniki wangwambaringa we directeur wa journaliste wa Afrika walio Angleterre toka itsofanya pia mazina Komorilo ngabo mametra menji walio mahakama ngabo ma procureur ngabo ma directeur ngabo ma ministre izo isim shehikma ne shehitwa izo ngombili tofauti haukabane zitenda wizo izo ndezione sawo ila ilmu ilo hetswana yebenge Abdallah Juzi bakansi mpango harumo mji wa Nsujini wahema shababi wa Ngazija wamnomera isi waho mkonsi uwa wahema shababi wa Ngazija na ndabalahi ala wasepe hanja sepe ala wasepe yabolewe kamro ambange directeur wa majournaliste ngamanzoni mnadhiye banunu mabiyokaya vanuna letasi la maudu yekanga majournaliste matsana hukuma wishiri ni Komor wa Afrika
Abdallah so jojo fanya ba he statut ya nome wakaende director wa he ma journalist ao pia vanu isimu yoyo tofauti na zitendwa vanu ngasi harumansi kawa mtuamba ulai nurilio ya kistaarabu msojojo kansi vanu aba hanifanye statut vanu na procès verbal nibeho prefecture ntunge shama mine mrumshangu no wana njino me presida vanu lewe dunia o staarabu heli wakansi neze taratibu zijuao za heni mruanzo ndembendu yale ze isimu hizo ekande ze titri za majohe hizo zitambalia yabole uyo tindo joka ushangaza wandu ikamrenda mbange mala fulani ngena isimu fulani hahundwa na uwa tanu walona diplomu za ndongo fulani wende wafanya mkonso wa dola mbahindu watendeza mtu sheshi jo reprove ya ilmu ilo tswani lizomruya fanyao yode mana nzona mbokema na nyasi woi journalisti yaliyo haruma yensi Angleteri yanzo atake journalisti mkomori Abdul Hassan ukayaringwa nzo ya mbehe harume mahakama ya juu ya mbao Cour International de Justice ni muzi sendo ngondaro ho ustaarabu wahe yamba nzo ya uafishe ya takabdala zanda nini mtadharisheni mbiokaya yebarua wafanya ilange joka hufunga iyo ya handani hauka harume barua ho risari irenge na Abdallah uo mru ya salona dossier za sazi Juliani aura ngujo nevato aux États-Unis wekuja bahata dossier nzima Abdallah ngena dossier harume mahakama komori ya hunda haki ya dhulumiwa ya wasa ngujuli haniho Abdallah haparwa mara mengo harume mahakama moroni hachililiwa kajaparo fungwa haitendo izima habo yamba shamba yabonge credible harume zeno ngo yambao shanga manzo no hambio kayo yekawe jwale zina la criminel asasa yabojo ke makaulu maili yayo wato yati ya harumale barua wala afishe Facebook warudi wafanya directe wa iprononce yabojo ke makalma maili yayo nganzao wewe udoji linda iholio baba ha ye journalist Abdallah nde joko hatake hema kalma wa mkazayo yonde ndongo ya handa nini huambi yao na yoti menasi shayo ndongo kaosi wanduridi fa Abdallah ne mavoka wa hewa lonaye rangujana ataleo ridwamba badiza nongozi zembezinu donje mabeba no ilika humtsaha ya baba henda jilinde wena le kungumanyo la haho bai riposto ya he journalist Abdallah ngutsingwenda ya ushita ki handongo mbiliba de makaulu wa mambaye assassin ye criminel ye kahu somo ngojwe makalma yayo nezefe zikao kaya haruma mria kazetendo amandisho ya baba ngarulinda ujoji ibu harumani malaulio emana lazima ngojoshtaki ni Abdallah Abdul Hassan en tant que journaliste watu wabarua waikaza ya kadwabili rihambio kaya yebanu wewe gojo mruka we henda tahasezi sema kama ya juyayo gojo mruko shinda ndatahasezi se Cour International de Justice est-ce que ongo Joseph fonction mazahe kuru parce que mibona ona wanzi habatina unjia harumwa ye makalma wako yanzi haba ala njoka ujantaraja mwako mori welewe za incompetence za mramando hii amanzo nsohamba ndongo nzimoka eske wewe rara ngungojuo heli ye fonctionnement ya he Cour International de Justice ye ikawo isezi semrindi ye mrubira harma procedure hindi ngamuhambio kaze procedure ngizo mbili enda watsa hozi some ujue ba isho shio iyo hata daula Komori Bob Denari hafanya kudeta zati nzimeengo o harume Komori noye Komori kwa jatso shinda wahundu wakati ne mipango neze taratibu zo shinda wende hata wasilaru mwekuru azali hafanya kudeta abo harengensi ya hatu no waja abo ikawa kane fikirana ndini bidi wasila tadaraja jio no rarangu wakata to shinda yabe ewa harume mahakama ya juu ya dunia yebenge hets kanzanu hambio kaba numru titolala yao na tabiri yao no kasi na ndongo jojo realize hajao haukengezike namna hiyo ngabandu wajo kalongwa wo mwezini na wasawa joka ngo matajiri na wasahili mri ajoka hazalo harumansi yatsuka hanza yebenge mwana nyasi ngarelo ka inu raj yeshizungu washanziha harume baru wanswamba ze faute d'orthographe ukayangwanzo tule komor wasinye ze komorikas jahazinje komori hanzima donc watina hizo zonti kawo ye lettre uyongyo irrecevable ye lettre wayanziha hasibabu hindi hasabu yoka ya harume lettre yaho ye madzina huya prononce mararu different wawandu wararu tafauti pomana nyasi journalisti mustarabu ulo harume sa Angleterre haukebaru aho harume petition et lettre waifanya ila ikaunga mjosbutinu defie bano encore une deuxième fois
nuhambio keka ushindi hundu andu mengomira rwa komoro wasinye barua ho ila waherea mruhe aba nunone sa ZPS baleka ngo tsotsa handu Angleterre msinya wambio wala komoro haukamnyezi mwaja ilia kujaifanya hela ndo arumao starabu wa leo haukanga bo petition kaonga zifanywa online izo kasina bezombe ndende ado imprime yeutine imprimante vanato starabu huo mu manke haukaya vanonga bo petition nzo zisenywa komori na ngojoka komoro wandu wanju wajanza wazisinye wa utsandwa lwa disposition ya primanto da honyoka we imprime watowe wanzeze isimu wasinye hauke metode waruma ila metode archaïque ila hutsonjia harumwe PC hufanya ndongo huzanzia mamrutsabu na hunule wandu ngo harumwa modika mrungu jo sinye par internet zenongozi sabala ya isimu yaho yonge sinyeyo ibeha humankodwa mana uo shayo ketsone sabenge hukorijaba hababo tsusomo mbabi shezo nanzonu hambiye hwanzi hokaya o harumwa lettre harumwa fiche ya petition yaho hwanzi hokaya tu petition tu Abdul Hassan agwa hujahar mwe barua wiyo hanzi ha Abdul agwa hurudo sonsini hanzi ha Abdullah si Abdullah agwa nge huko jaumkaze asase crimineli yabo zila pianga nzo justifie oshele balaze asase crimineli zila hwambango couvre je ku ani ngam couvre plus de 100 yani yabo couvre déjà essentiel yo ketsonda harma yo wakanza wambe ukaya husanga wena video jana naya shahambango couvre abongo couvre émission yabo wenda wende de fan labda les émissions wem couvre urudi hujo musizoni hamboka ye petition yinu nganzo isinyewa en faveur yabdale ende afungwa hai yabdale atsojo jifanya ndongo zijoka humtabisha ikenga zimbeneficio ndongo yabo zonti pia watsina unjarma mataraja momenji ye barua hwebala mazina mararu tafauti wa wandu araru different yabo déjà ye lettre yaho déjà ngyo insensé ngyo irrecevable watino toaze faute d'orthographe ze komorikas jahazinji zihanzi mabahi na hambangwanzo le komori tu le komor wasinye barua aho yabonsuja yo komori londabi badeka banu dizonga ndo namba balukumani mrengeshe si wa shama ore mshirende komori yabili yabozo doko wabese ukanza wambe hesansi hiyo shata fadhal msiminyema bavu hatu msiminyema bavu ralaya msiminyemi jiralaya wa ustaarabu bonze mlio na muonese helulio nsuwa minuke ma journaliste wamba watendea wao yekakweli wa ma journaliste wajosubuti waoneze nsavu wazifanya zila wasubuti wabe uposte barua ila harmo internet c'est malheureux c'est triste na minga mi sérieux en tant que mwana mshwaho mwana shewaho zensabu wazifanya zila tafadhali baba nushiengoshi shopatsaibu shiengoshi nji shopatsaibu nawe mwana nyasi journalisti ulio harumaye nsi ya Angleterre wosikwa juzu honda jana kahone shiengoshaho yabenge kwezi kairuziye babanu wostarabu haladara mwana wa mzawaye gutsojojwa huso mebarwa ifanya ilarangu avanyo poste bala yahone soka bala wa wotso jifunga homala wakanza wibehe hakwajonda wozisiwa wandu ararwanunga ndabi ye criminel ndamwibi ye assassin ndamwibi hurudi uhambanguru milwani ma politicien est-ce que nga on a les épreuves parce que banu kangwanzo ndata armwe cour international de justice bomze ihonga nzono ngozi njwenda iho chuhambianda wasome yenda watsahe uharmaze fonctionnement uone banga bo procedure mbili muhimu yabo uzisomera nguone ye namna yoshinda ata ye wandu ndinirangu wakawo sezise ye kuru yenge uje udunga armaze procedure hata uje uparo ndaiho uresevewa deja engeze documents zao zike recevable nabo yaho yiyo yetso famto baranguri sari wono banu relewa nabo rukorigera enda warejeze ufanye shangarula byao kuna uparo shinda kwezi wakomorina mjuwe mwanadamu oyu mwanadamu oyi wei mwanadamu ikao hala mji mzima yena waziri wahele janvila mbaba lukumani humedi msedie maweni yambude sindoka hala maweni yambude ba ya mji mzima yena humedi msedie shaye fami nzima yena humedi msedie hamakoko baingwanga rijuwao kaya yeye katsushilizana na humedi msedie shahala biya uharumwa wanrukaya kana uparo karavi yake yabo yadowona Abdallah nehani mrama ndaye yesakada Humedi Msedi journaliste Abdallah ulakatsu sankada Humedi Msedi ngusakado waziri Humedi Msedi sheka ngwanzo jua Humedi Msedi na Abdallah ngamfikirukata wa wanru azima rahana wenaye mwamba mlada hozima mlafa minzima yabonga nzodo diferencier fonction za mru na mwananyamru
hahunika mfano mimi na kansibanu sedali conseiller wala ndu zangu tidokala nsujini shahindu zangu sho harumwe za ajiri juzi o harumwe aeroport ya Princess Ibrahima wala conseiller wambabalu kumani ya hukumla heze fonction za wala nge haruma ze responsabilité zambabalu kumani wala nde jom ndamnize wala nde jom couvre ze problemalo nizo wala nde yabidi ya mprotege rangwensu ya mrenga havama na za ku conseiller hata jebon sijubanu yabo heni ndongo za muhunda ngizo harumwe serikala Komori waondu wa mcouvre yabo mi bolto tinojonda na heze hitwa namba msedo conseiller haruma katukao wahangu yamba sedali yabengeka wewe hamadizo ambo wandukaya mamjoka ngazendo nai ngamjoka ko eliza ngo kaziti njema shake na uklinike banunde sha humedie vumbula nai benge ko likartushilizana benge mwanama hai sinde hali yo abori sari hwelewa emana wakansi yabo emaneka ko liwo journalisti wa kweli hujofanya jizo journalisti agwaneni mwana nyama journalisti ulo wavihi yafanyao hauka gouverneur munyaka yabo nonsuona wandu wakauremaezi ya gouverneur hamabdalenda atayapula radio hamasale hasu manenda atayafungwa na wansujini wanduzahi wa karibu nahi sho wakati areje mwinyinge mwinyi wakatalo na confonction za sente ngujo kritika wa kisente yabonga nzao we mananyasi journaliste ulo Angleterre welewe rangu ye différencia homme d'état na citoyen kadwa bilu ya kadwa raru gawe na zinduza haho haukawe we hazi yaho ulela nkuhu na ulimaji izo nde mbabiza haziwakanizo harumwensi yaho harumomji waho wazali wa wamaweni ikawa abu wamaweni kwa jojo zite home nsujo abanga weni izo nsujo akutinizo wende hagiza zindu uzibeha yiho Komori a peu près 2009 haudingo ni mayabu yezindu izo sende zimenyeha ziyeza sazi nja shonga ngwanzo wendamnize wa hudunguze serikali za kabata kabatiza ya nambando ngo abahayinu ngotsaho unjie mbabalu kumani nele jamvili wendamnizewa habo asaulone projanza urejoma siwani wende watimize milanansi ufanyeze nongozi fanywa au harimo mji wa maweni zenongozi zo pia ndeza uswixite wahea utingo ulala huju habo tasi hurevokaba ne mriabidini mbe harmwe kuru international de justice ye hamba journaliste Abdallah Agwa ngebidio heni ndongonjo ka ujiridiculize pia o harmaze rezo sociaux nizifanye no ili mbabalu kumanine le jamvi wanikubalu kamimru oshinda maudu wansedi sinde hali hiyo yabo hauzia yabo ritinje harma vi privé ritokanza ruhone semifano milo wa Komori wa urambuwe ye mana heni tasi jio masihu warenga boltulemze a plusieurs fois wanatake yabo njaparo vumbua paske mimi nsibanu haukansi mdore ponde wanandongo watitwe haliyo jana hunja Muhammad Shami ngwambo Dr. Mohamed Shami ngebido harakare ngwabe wa Komori yende ya hukumlu abahamba ngabo platform mbili za sasa ndiso huziwani mbabalu kumani leo hunja Abdallah Agwa Abdallah wo humanisa hali donc yabonga nzo ujoka hena mrikao ngurongo en faveur ya hemaranja wa Komori neze tabu zijiro Komori hujihala ukedingo mbabalu kumani ili udori poste na ujiridiculize benge kutsudungo starabuli yo benge kutsujozo andu afanyao shahari ngao na zinalodo ambanga journaliste na yabo yeza kweli yebarua ila isairone sa pia ze kompetensi zao ngarizijuwao ngarambi wao ngawa Angleterre iho ranguma hawe mruaro hakomori rangu hali rambi wakati ndeshi zungu isho shori si justifie tindeshi Ngereza tindeshi Komori kutina luhawi metrize bahate yaho iyo mtsutsu ambakaya ngarude yao nono izonga rambao hizo rao na deja weka urongo shikomori yeshingereza deja kutushindo shimetrize ngabandu wanji wafanya conversation na banu shingereza ishelea shingereza tido tokati desi yo kuranti bahi ukango jojo wanzihe banaru mweseve wambilo isho jojo urongo ni isho jojo hanziha na ngarijua uka yoti nongwa jojo wimetrize siri kamo likoli likausome sawana wakatira kwa universite likaunika wandukuru za anglais ye grammaire iza nongo pia namna yo redige barua izo pia kauzifanya wewe mbabi hiyo kahushindi hundu mbabi hiyo yabonde shorongo wanatisho hato wakaona we watino kabongaride yao Mwenyezi Mungu jori hukumu ekangara mbondabo sho akaona wamba tabalate shingereza ihwalio noye katso shindo shimetrize ndo hurambo kauto wabaru mbili yabo ya shizungu na shingereza karjaparo na shingereza ziheze ziti armazerezo ya shingereza bakabenge ngojo na mrohanzishie haukea shifaransa ungejo traduce ya shingereza itsendezi kambili tofauti haukeka hanzi Abdul Agwa
hujaunu anzi Abdullah agwa harumwe ya shifaransa hula honde hurektifia abo soji no somaji hakambilo kale kauluwali towa na lufungue ebengenda wanzi heshingereza ukopehe li wanzi hela uyo heni vo ila uyo witraduze wisise ngari shilindao beshora kuja to pengena mkeradhi kwezi emijia hatu tijedonda wandu ipasheo mkeradhi kweli emijia hatu jonda wandu irejeza dingoni heni mrura hayatsu chindo timia wa ustaarabu no wakati msitsi ndizo pia shanda ila faswaha ya unatengweni dunga na unema kati na mabango hamanda anu wandu hatsi jami nyemiji haukaba na ikandu wa unozila ngwajoka huzisola alanda ya wenu wakati rjo vumbo mji ya wohuru ridiculization tipi haukami mema zimejuangu wala humjini hanyu sof mwana mshwangu mbaba mzima walolani mri ala humjini hanyu sof ngamina mashmejuangu wabilitsena ya lolani mri ala lebavulahu sof sisi baturenderi lolale bavu hilo hai yabonga tujaro ne mrali no atso jarenge bavu hamelilo yatso habala atso fandongo za shindwa dingoni nariziye hainu jushenda mrongoze ya mambio keke ajila isaija wakati okaya ziye baraha katushindo na fikra za hule yaziye bawo na habando abidi waoneka ondu bahati ya ustaarabu wanjie shamfikiru kakutsi wakati woja udoshinda na wenami mwana mshwaho mwana hao ne jama dami ubejila himshangama wendelo ne Facebook FM umri ya salona mahaishirini na miraro una minabaha yabowe wasawatimize mahamengo miranda harumengo mfukari harumandongo amadazini ko bidukore ngeretreti parce que zinu sanga zone sawa vanemba biwakaujua hiyo ikanema katiyala yole manabaha baada kujafanya romizani hivyo kuja jinisialize holi honde zonongo zijiru harume teknoloji na zinu pia ngojodonda webewa yaboka iri haraka obezoziye shaze nongo ambabdala en tant que journaliste ukaye assassin criminel warudi wambokatse na ngurumilwa ni wandu wa siasa ngarijo husezise wewe uje ujeleze harume makalmayo uyaprove halafunga sisi wahara parce que ola sabdal huvumba wandu ila harume barua no ola sabdal wandu ili wavumbu wahamba Abdul agwa huvumba na Abdullah agwa oleka Abdul agwa ikado Abdullah agwa yabenda tsaho wandu ili wao deja uje uwabe harume cour international de justice wa komori mtike na harara watike mrujenda mbio watike mrujojibu tena risa ujaribenwe barua na rikauzade na ukaye mru atrompe hamru ambesengu jonda tsaho wandu wala ya wabe kwezi watukufu na rende madabili madabili dokaya ngasinwana zonu wa Komor kaos kwa jana waronesa ndongo njema ndongo rajibwa sonsi pia afrukasi ulalando enusiku yambana enuko lingari fikiriyo shasinga sinwa katirila lao kariti jamzetsuo tsulala shala lahakajana rizidi furaha rishukuriano kaya kweli ngabotwa maya hyonsi haukaya wana wa Komor baada wa parwa haruma mkonsi kaoti na ubeno hako ukamonwe video nyonsi ritidofanya repetition shawa shindiba waonesa ila maturite ya hao ya mruhama waziri wa hele jambi ikawa wafundi wao wa memta wahe mahakama ikawa waoneso skitifu wao kae mruwabe hayabo hasibabu kaya ngabo bunjilo lahe security neepe lahe Afrika ikawa iyomba wa yatungwa nyumeni watsozi jua iyomba wa yatungwa nyumeni banu iwanaone security neepe harume Afrika ikawa harumaze elections za Komori zila kobidike mba wa ila ibe hayabo koli hondo mbalbala wakaya donc wakana monano jana hata leo Senegal shahata wala dhamana yamba bewa ngemkino hokata kajasiste harumo mkonsi huo yote kadwa andani okadwa bili haukanyume ni banu wakae conference ya he droit de l'homme bahie dhamana sherisha Komori shikavid gasina mananyasi akayabo sur place yabe haneze onje haurusha iringa stingo tourne wenda bala par samrua kaansi hamuzise omrindini hamba nswambira nje nkensi banu hokuvura sherisha Komori shitike vidi shamimdo atamimi hata na wili tsikajiliba taxi hojabanu yabata horo habana mina msafara nsujwa tamjo kwenzanguje donc waziri wa ile jamvila he mahakama hende Senegal harumam mkonsi mahususu ka shaka jaroha he aferi ya hoa na zioni denge waiti ya harume agenda shao sikwa jana mfikiru kwa na zoni wa mjibu na siri jibi wabo ya kawalando wa na zoni wahe ya wasoma do waja watso tafsir shila shiharabu ne Qur'an ya wasoma wakahumramvwa yebali donc uyezo na jibi wa hindi dabo wana zoni wanu warenga decision watu kansi hata wajojwa watambazenso onfiho zion shawaelewana wajuha wamamyokeka kutina zorambia sitinde rajonda zohambia watu zubaharuma ye PSG ya hahe
ya heza argument ka ngwa fikiro balabo adingo harumwe ze media no parwandu harumwe mabanda ya siswazeri doneziri zitourneyo balangwa fikruka balaze no ngwa argumenteyo balwana komori bwa tsohunda bahati wa wajibu amfasi balazila ndongo za kwedi shamfikiru kaze nongo waziri wa ile jamvila mbabalu kumani wa mahakama ya liparisa janano wana zioni ngushindwe lokabala ima journalisti wala wadingo ndabala we parwa we ni kwa eka fonda okansu wa babusa wala sido andrika wabidi wado afronte wa uzisa masuala shara ngujana ngamfikiru kangu ajouti ya bar ya ukawati subuti wanji ya haruma wanru marahia wa uzisa masuala ukaja na zibiri hawangu shanga bo sikungwa jose kulantamanti yabenge kanga wadingo shemeze kanga mafoto ya tuamare vanwefa safasinge joko kana efe haukanga mona walana zioni nusu wenda bala warongo halila wajua wenzao walatima journalisti yabona oloke ma journalisti ngwa respecto haza hao ngwa joka ngo na limiti ya mruna mru shenge wala marahia amjoka kwa na usubuti wafanye konferansi haruma mji wajewele zijirobo nsijua ukawa tojoro amabiyabo hata madizeka wajoro shayabo yabo zenongo zila nekezi wa somo zonanzona bwana zoni hintu wa Senegal lokaya sidungu hauzena sifanyaza analize zangu franchement ngama feresheyo parce que il a risque nziro zenongo warenga bado ya riski mimi naona hindi sikamara handongo nzima vanu sonsi pia lefahamu edoti nzima vanu sonsi pia zenia zoti soka nzima sheka wandu wadunga na hakweli yabodo vanu bokwandu wonania zilo insafu wala nazioni wakubalia nao ikao hene mdungene yankili ya ahe bala kabla yonda balejo mkini haba kewaili wa parwabala warumilwa wende waminye zenongozila balejo mkini honda bala benge kwa japangu wende waminye shabu wende mzima balende ya shinde shetwania mjie hata yelewezila wazirua hele jampiambo bala ya turne ye langi kontro wananya washindane bala wajiminye halafu zila raka ufikiri rizone nai rideseve yole ndongo mimi na kamhara swafi habona one mission le tao nono waziri wa hele jambi atingo eseye ya wamaduwe haruma arguima na faswaha heureusement wanazoni kweli wandu abidi warenge place abaha hakole bidikenga la retraite shawa onesa obazima yabora ngule ongari mshukuru yao nilimwambia nukaya hakini ya Mwenyezi Mungu likubali kwa wanazoni wa Senegal ngwaonia ya insaf izo kweli bengenga ni wane hauwatanu shangar kubaliyo kezo mwambila nao ngizo za kweli haukaba hanu jabala na front majaila na debaha mandaila barando bahanando adingwenda we tourner na haraka we shindana heureusement haini ya rongo hatsokenda harume kibla ya heya atende donc ungarishukuru Mwenyezi Mungu rimwambia nukanga sinatwa maya shawanzo nimnikeni wasu yabanu rahane jarohe madaiyo doka ya usiku wasa tena bainu dunia uonde ya haja na mduka parwamba jamais tanke mdunge ya mvi mduka parwamba jamais zanongonyi nikamjakano henda gabwamba mwende finali mwende ijo mkini haba je wasatse na maudu mshindane yabo mrudi mwende tanke wasa wajuo kaya yensi ya Senegal izo mengoni mwezenti zabidi zuwa sedie na makisali na mbabahi wasa welewa ye PSG ya mbabalu kumani wamhimiliani wamreseveni wazimane manya sita jidini rimshukuri yao yako jabwe yevuwa yue na metro larifu wasa waelewa ukaya ngabo shida haukasur me message okema Senegalengo anzo wase Komori wadunga neno wa Komori wende wa kombwe Komori nge watabishao shezo na nzoli mwabieni haina mrutsoka yonsi ra vama na Senegal ra vama na wa Union Européenne ra wa communauté internationale kojo amba wa hele jambi ujoja wakati wasa tena ngumsahoni yekaitsoka mkubalia na mwende na mjiprepare ndo hamadeli mwenda jana shana mprepare wandu waili hauwararu basi wajomrongoliana helikao izo mjohamba yabondizo wahamba watike wane ujorenga mrongo watike watsanu ujorenga mrongo haukabo ndo bandu wadingwenda bwe kariski wandu we turneana harumaze mada pala jana bajoka bajiriski zabala jomkini hamzima balaru manyi yanje ya derape mumkaushie wahe mashindano wala profita jiviwe yebenge heureusement rikubalu kanganyi wazima okeshodesha mhifadhuni jana shakamanzo namboke kanga mwendo haruma mkonsi wa satena yemba anklintinti ya hangu nembabiza maarifa ntinti na experience na ishi haruma mabango na machama na ndongozi njama da zinuraye shizinji hananya niwana nyasi wandutso do limito wandu worongo bahana heni mrati tsamba juhorongo heni mri ya prepare wanzarenge mrongo wandu subuti wamba no balari balandro aili waje warongowe wasango warongo wao haukejo amba arongowe bala tena kamtujozo ajo kwanza arongowe yoyo limite ma infiltré yo limite hando nda wa tourner sujet wajikaushie wamani nebenge zibirindo jana
shana mdoji hudumu mtena mjihudumu karjamba kamjaji hudumu au contraire mjihudumu parce que mfanya débat avant ndabala shaheni mndu yatidore ngamndongo na mkena wandwararu mjihudumu karenda yabo sûrement ngaba joja swala fulani na fulani na fulani et de bange jonda anza ende tourner cauchemar ngarjoka urenga decision e jorenga mru fulani sasa retla e kaze nongo sasa nenga tuno vinaigre mraju harenga decision ambe bonga ndo zatu ila hindi la mumpanga e kaba jasu ala fulani la husiane ko morino wandu wafungwa bala sariansi fulani ya juharongo olamu mpanga helikau hata wandu so organize ye jonde so mpango karende yabo jokodoni kwandu atwema suala yatenda juso mhono fulani en fonctionner sujet jo expose wa yabo ilimdo organize mke bien hamajana mke masolide e kaba jandongo za usala na edini hai balari karamba abudu de joka urongo yabola ya mbalano ndabala babu juso mhono jo jibwilu wajala usanarwa muhama jusomo hono jibuiru haukendi galendo heze competence nyima étudiant yabweni mndo sangene fani yahe shati bahinga joli mitoho kandu wenji wadorongo wa musomje mwende mwajireme hawanyi wala mrionde chance na banga bandu mahodari wa demagogi wa ushinda waremene wandu hata wandu mwende bala pia wake waila umzima yashinde chapezi la mafikiri mwende ya zube haruma piège donc rishukuria zione so kanganyi wazima shana mtodo fanya hadhari dongo jazila tena mdojo organize beaucoup plus rahana jana izonde se fikira si wananyanyi rijoma bianizo zinonga zirongo ha experience razienshi haruma mikonti minji ishode shatsonga rongo awe halio shatsuka bonga sina utsanzi hauka utsanzi okodo fanya ndongo okinyume wo job zamisa kwezi wananyasi watukufu oskwalewa yinu rishele wana hawa ya furaha ya hoa zaza hatu uharumu mji wa Nsujini Ngome. Mji wa Nsujini Ngome kao uongo hamade mijipia. Itambi hao, isikiti hao, ihozo hao neensi. Shamnyezi mgu hahanabahani kao yanza asiseze ngayo ilizike sababu asawa juhi. Yurende hoka ya humisizoni hunu, wa mji wa Nsujini, sindoka tizalwai honsina ujifahara ukade mijipia, yengo wandu walako ajaja aboka bajajoka mruihu. Ebenge nsuanzanu uvumbu ebani joka hama iyo termio kabolti nguvumbu hao no, ihondo hanswale bunjilio shengo wandu wala pia kwa jaja ya bole bunjilio kaljajo fanyishiha yonde mana mimi ntendoni boshele yemiji mitukufu yonsi pia ya henga zija roa shinda wajabala raha watu lahwa washinda warenga funvu harumu mkonsi waho wana shwatu wafanyishao siku wa leo harumali jumba lahe siku tungome ihonsujini ikawe plasi mwaiona ila hulandi ho gouverneur salami aparo lalikiwa hata waja wakwana zijana Nsujini wakawana nele jeishi wakawarepusa wakanza sambazele bunjilio balando bahano wazade wahenga zija walalikiwa usiku wa leo mwaka waona wakahenda wakenzi washamiriane warebi simila walaoya wende harume mazamo ya hema zarifu wa Nsujini kaulo balala mwenyibaraka na mwenyibahasani ne mazeha pia wahe Nsujini ne komori wende wakata wasali Mwenyezi Mungu ili waone sokaya wandu walabao waombe dua Mwenyezi Mungu ya jana ile gawa walikazaleo watanganyi henoa na hao waona najuzi harumele koli ya Nsujini wanaume mashababi wahenga zija ikao wahansi commission hawana na zenongozi ndo naibo nsiju ebenge abo ndo hone sokaya abo zenongozi sangizo wa marsh bunjilo lilanga jomkini shama ulifanyishe mbeni haulifanyishe fumbuni haulifanyishe bangwa haulifanyishe milembeni hawitsanda mjini hauvuvuni ya bambao heni bahanu ilakeja sinyifielwa mji ya komori piango nkonyo nzima na ridorenge ya wauraha watu juha wa juha ndo wajojuso watu juha ilati fikira atolewa na wazazi wala pia sanzi mangarizi juwao bahata lebunjilo la juzi la he mashababi ilaka lisatolewa na ne mashababi wala pia hata heni ndongozo nsipi anga mjwa ukabatsoha sababu vanule wa inu emanasha suwa itukufusha nzuan ne shamwali raharito shamba ndongo ndaboko walo iho raha kwa jonda ze fikira zila na banuheni ndongo zatu tendelwa zoka zijuhenda ebenge ila fikira atonda zaza hatu karitujwa wa kawaidi karitujwa wa kawararu karitujwa ona na volovolo karitujwa ona na honze karitujwa ona na mashuhulini karitujwa ona na haruma wafati shaholi honde zijirobo nsiju ziwatsongeza waonana wanrenda zila ngaru wa shukuru yawe ma initiateur wa handani wahe fikira ila rijeri tsanganye na miji mitukufu nsojo shindo waza yakaharumale jumba la siku tungome la hosi kwa leo la hoa zazaha tunuana shahatu nuandrasha tuenda watsanganyiha wakauone sao tukivua hao wakangwanzao mbabalu kumani haraka haukawa sawa jusa lejina ondo wa mzaya warizaso nsipia yabenge mzaze mkoza
ikoza shamezishenda ya jusaleji na rijokale danzilahe neletso zilahe la mtumwa Mungu yobadiri yabengeri jomba mbabalu kumani haraka yaelewe message yaho wazaze wahenga zija haukati hale yabo ngwa jonja harumwe masiwa nabo kafabo liwali haukaya yabo yemfisa itsambalo zioni kwezi watukufu sifanya mna analizi mtiti wana jarumwele suala hilo mweleza nukaya besayo ndongojo hadisi wakindani shari johanza haraka wananyasi walo harmashesu wa shanzuan nanu walo harmashesu wa shamwali wajuoka ya kabati wandu wasamizo hakuhamadu wandu walo harmashesu wa shangazija na ongu waputu wao haukaya yuhondo huloze bazi swafi hakansi swafe diktature ye raisi wahe elejamvi ya lalao ye mawaziri wahe pia wa utimba kufuru wa so mahani banga bomri yatso continue ni para shangar jo itimizi kotabu ikao ye mawaziri wahe pia ngwa wahele jamvi haina aina ya behe wala kijeishi ngilonga zija ngamonao katakabati mandamano banunzu waniko lingwendo ngufanyo kushayo en complicité no wandu walo yabo bobatso wandu washinda wa revendike ze droits za unzuani pour l'instant shabano ekande seswa shangazija waongo atsingo wana shema lujakati mangu yabo rijota hakwezi rishie mbabi ye lideru lo harmashesi wa shanzuani wa opposition ya juseleji baada mzee wa hatu Muhammad Abdullah Muhammad Sambi yafungwa ye gouverneur wa hatu Salami Abdul Salami yafungwa vanema nasi sirto shindona uso yendo biye mrulo harumwa ye director yangu yinu ujokosi butani tole zina la mrumzua nikao harengeshe tswaro haya hama Muhammad Ali Swali mathalani na gouverneur mwenye baraka uharmashe swa shangazija na watsorambia yemma lindo bejokosi butari tole isimu banu ya manadamu ikao harenge ye opposition ya Mali harwaya hama vice president Muhammad Ali Swalihi hama mathalani gouverneur mzamani wa Hesen ulo president Hesente mwenye baraka yabweka kabati uso harumandongo kabana mri ya paro shinda enda harumandongo yabengeri jotsaha wafanye strategy haraka yeko andro anungwa wakangaro nanungwa rongo wawe zokweli wa yana madhamana wa siasa shako mri yabo yajita mkokaya minde urepresente mathalani sentence wani hau minde urepresente union de l'opposition zuani hau Mali hamanda borlo na SMS hunu rilona wala rifu hunu rilona mathani Dr. Zile rilona mze watu mze military Marseille rijoka nga sinateti hunu hata simashababi rajara watsanganyia yode mana ze movement za hunu zitohufa ngasina mateti batunga simateti ye mana ngazija wa respiromba abi naboko Muhammad Ali Swali hemiabo razidango ndo arongoa bahe president Hesente mwenye baraka nge yabo ngeno wanrahe ngwa rongo wao mwalina nzuane mana afa mtoba raha karitsu wone madhamana wajitolea warengaze riski wajojwa ujimete en complicité no ananyao harmeshe swa shangazija wafanya hazira fanye soulèvement zenongo zinza hisa abodo banu retard de bombe ebengerika hanza haukema nalo bajuhandu washe juzi bajuhama shababi labo yakatse na ngabo zitwabo zifanyo hazi yabo rijwanze zitwasa nzuani kwezi wananyasi wanzuani mlonyi na sihunu rifanyoze hazizinu na mtafadhali mharakishe zenongo zinu zifanyishar mashesi wa shanzuani na Mali watendebwa ke mateti kao nga mjodo wareje iheze fikira za hanyu nizo mfikiro mfanye mtsanganyi henezi si wazindwaji iliri shinde rikomboe hazinu bake na hende halinu yekanzuani kabatsi mru ya jideklare hau ikundisha wanadamu wajideklaro kangwa represente opposition hau sentera jojofanya hazi bani yondo banu retardeo ebenge yabo kwezi tikanzana nesembabiyo habura wasuli harumwe daraja inukaya wafanya mpango wabili na singa jo usutene encore une fois ukawa langwa sanganyone diaspora yabo juzi do andwa ume leondo andwashe shakarna wazia ngarjo fanya hazi sinao ana kwa ana haubira harmazenzi ya pia zofanya hazi haukema duingo umala pia shari suteno wazaza hatu ruwabo shele marahaba ruwambe ukanga sinao kwezi watukufu arlo harumwe maulida fumbuni bafanye maulida hawa ambesendo siku ajane kanse shera na eka tsidiwaza ngabo mrujanzi habo ya korije maulida yayo mbabalu kumani kajaka yalalikiwa c'est officiel amantoni makinishe mwana mshwa hangu Fatima mze Saidi la réunion parce que nge shodiso afani mono eheli ya vumao ngene droit ya ahe parce que si mabani ayo wananya pianga sibanu heni mnungu tsojifari nemba bintintandu wafanya shana titambie parce que banu kartsar mwa concurrence ya mjina mji gamanzoni mweshelezeni wa komornyon sipia nimambe nukare mijaba hawadisa
rauraha watu udisa wanrao pia ngasibazima gamjoke mijini surto watu udisa ongwa dhulumi hao raha nasirdisao haukenu udiso wonge na mbanzi ya ushinda dise ya udiso wonge na mbanfi ya ushinda respire show watu udisa wawebidiri wasikinie paske ongwa waowa sangwa wetufe hao donc yabo karitiba nurudo jifaru kamdeni wafanya sujini wafanya kwambani wafanya fumbuni kwa ajafanya mikoni kwa ajafanya no ngasibanuri sedio watufanya wajuheri fanye sonsi pia kabati mana mumbeni haumsuji nujojireju senezi jiruar memiji hao tanko miji pia kwa ajajuha haukabo yo esheke yereisiti de kari shindira menato watu juha wajuha hate miji ikaora hakartu shinde vumbaban zranguze su centre hate miji umwaone miji hiyo gebidore le wokaya ho miji kaonga sina bezonao waongo atabiho hanasi haukamja mansu jinongo atingona mbabo mwenje mjihama mbeni ngwa jona mbabo mwenje yekati wa serikali wa hau binafsi mjihama fumbuni parei mitami huli uja mahala jansawen hate miji pia lembeni etc ye miji yo pia yonge yonao mbabo mwenje haukaya wana hao walobonze na ila namna ya hao haukazi nzindongo zendo hakota wa mji wa hao hoshinda wa jule moteri kwa tisa na mji mtiti ikao hata haba hakabati lekoli ko jwamba mwenje ko jwamba zindoaji donc wao ongo atabi hao ongo ma victime plus ya he system yinu rahanasi yabo karna ujoji registe tant que kari jakombo wa emijioba pia wakahuria mandasi ebenge kwezi skanzano ne sokaya umji wa fumbuni ukaurejete catégoriquement hokaya mbadalu kumania tomdua hao harumwe maulida hao ya jana shabada ye victoire ikawo ngwambo victoire yaho mpira wale lo hesela kanti nensi ya masri mbadalu kumanie maharibio ayo harengwa la vole ni belu hamambio kaya na riprofite situation yinu yaho wakomori boya kakomori dabala bahe mwana nyasabdala ngabo alo harumwa mafura nazi wasiuha riprofite occasion ba wabango mabarani pia kojamba mjija fumbunika uwo mpira mbese utoza loho tsani hao harumashe siwa shangazija rendea baba bako mrujojisaji haukango harumwe furaha hiyo ngwatsingwenda mbio rendera rasista arme maulida tabalu kumani henda vaya habirendo maulidan sindongo waka uzilinda sebarnama jizende zishajaba la hende hansiwa shaba wala wandu waka wajihudumu katsende wakansato musizoni boyamba ngusome duwa wajuha pia wenzao yabo narekubaluka yabanu kandukwa nato jore yajise wa hama bonsu jini wambatse nde yatuhenda yeyambe saka uona haukaba jaka occasion mbesenge balo mpira ulo ndihole lensila joka haja kartuzi jua hawenge baka event mazindo ajijoka zimpermeta njia rijoka ufanya donc wajoka plan B donc ufumbuni warumie plan B ritirejete ritila umumji ritiminye ndongo na rengeza fanyisha ukaba nizo hizo ndizo wajibi wao ngwanza oridoji wana hawasi ukarambende fumbuni yabe ngabo fumbuni ruwato warume nkodo no karitsuto wafumbunaru mwenkodo walako ya joshinda watowe hakuandwa lo marseille rangu wawanawe nkodo hiyo waondo rango wazzato waume wandu wafumbuni emananyasi metro la rif uzungulie dunia hii heze haziazi fanyao alankontra mbabalu kumani uwa mwana mfumbuni Fatima mze Saidi ngela renyo mtasi jio masihu ngubabu hoyabo uwa mwana mfumbuni benge hata bihaneza jiro hao walo hunu Lyon walo Paris hato mahala piato ana zonu walo Senegal wao pianga wandu wafumbuni ebenge fumbuni ngwa wanawe mbana jaboko wa ikoningwe wanao karina urejete mji rawa juha rawa rahawatu juha narititombar mwe piège narifanye très attention parce que zindi zozo ngo zinu mbabalu kumananzao ngwanzo rijeba ndambe bon rishiliano keni mjinazi mbabalu kuman moroni kwa jawazia au fumbuni kwa jawazia haubanga la hambu kwa jawazia au mala fulani basi bala nyide mafenya nyide jau rishindane rijimane handongwe kaonga rijijua ukaya vanua ngabo hanza na ushinda ngono vouloir et pouvoir zinundongo mbili tofauti donc yaboleo na risane ritao harmwe piège kasina na nyasi wenji wa homji wa fumbuni walifanyo hazi efficace harumwe zenongori wanozinu rika majilisi ni juzi watoto wakausekurize majilisi hatu onji abo watoto wa fumbuni gasina mwanamsho hatu yabo para madam zetun womana mfumbuni mwanamsho warija womengo ni mweze mpinga zakari majilisi orangoma ndiso atomiso yabo keno to jale wari mbabalu kumani hende hapa ngwa hanja afumbuni hakansi ngwanza somedua wafumbuni nenga zija wajuha wanuha rambe bala fumbuni wafanya naibo ya njia c'est pas grave ngwa unazinji za ufanyaru mbaba lukuma ni toti de maulida donc yabo yodio na kanzane leze ritao harmaze diversion neze piège
na singa sibanu hizo rido sana recouvre hulandwa nzo warinjie no wari destabilize kabati mdu jomana na mjibanu haumjumane na mji haumana nyamane na mwananya hizo mbabalu kumanianzao ili ya jojo ukansi ya ukaya diviser pour mieux régner na sisi karsar meteoria hiyo désolé amwendo harmamada sanjozia emada yonge tsanganya hao mpira mimi ngamene maskitifu ya hangu en tant que mwana mkomoro kao juzi mono diaspora zero positive ya Jaklavani ne mwana ma wawana mawaili Fakrim Dadab wa Fakihi Swamahan wafanya publicite yabo ya fenomeni tiari biezi puha ikawa mbese di Mabubakar Ngujo shinda afanye publicite amandela uyo ya iresheyo harma RMC13 na la Baraka FM ya publicite ya bieza puha jau wandrabe zendo agenscrive bla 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 wanduala rijabandambo kayangu alendo nayi Pascal andwalo harmale jamvilamba balu kumani zo kabatsi mrutsu ziju zenongozi nema na zabalu hali ndazini shabanga bondongwe kaongizo nziro Pascal tsambeza aja akizaheze bio kakaritsi harma bie wasira hakaritsi wakara kartinansi nana la duani karitsu yanza ukakaritsi harmansi vanu ngabwandu wakomori wanjiboko nongoza heze bio zo salu za porto peu wandwalo banu ngabwandu ajishinda wateka watawo woko apashabani watina première classe na wandikao kwa tsununga biezilo mwisharisha wadungao ze kilo za avion ekae kilongio jana bongo ajodunge biye quelque soit ngab ani heni mdunga ne criteria he ola biye banu benge ngabo mdumzaza tu banu abahe ambiloka ye biengio 300 euro henda ambiloka ngo joko bala kilonga 20 kilo ayi mimdulona kontineri henda ambiloke biengio 600 euro benga una kilonga ngamina 60 kilo ngujenda rengi to kubanu hizo banu atazinza mbovanu hizo ndongo kaungizo za mafiti ani parce que plus d'ailleurs ils bien qu'ils ont mon cher shabata ze kilo zo 4 limité nangari jijua aussi harmaze volir kwanza rank bala hale badoka Yemenia wandwa ko denda mbio Yemenia side bie de kilo lewe Ethiopingo yabo andu kwa tsona mbio ka Ethiopijau de kilo ya Australingo ngio 40 kilo Yemenia ngio 60 kilo wolangura mbio ndar mo 60 donc ubanu zinurtsido shangaya bie jau yo bababa yo nongwe kao wo angwa jua ukemkomoringu Joshua nzao shanga mahale kao ngartabi hao mpira équipe nationale c'est vrai yonge hezao shewo harmensi ya Komoro tena yonde balawe beramu ya he Komoro shande kebera mungiyo beramu kaitsi équipe nationale hata heni wakati walona machi sitso shabala hea ukakwati na mapesa hata makatirika utsanga nyumeni banu Fatima mze Saidi na wanaanya wakaudo fanya mbio yabo za ufanya kampani hamashtaka rakara ya shitaki ya he yesela kanti rika utsanga na abongabo eta aningabo gouvernement plutôt yesirikali yo ifanya ndongwendi juzi mwishi ya ze machimbili zinu zanzozi kuvrewa zikwanza 800 millions yabo zibakatela ila deve ya he match au 2 jours avant daboze 800 millions zo zako debloke wa harma katika ongwa pashoa jahunu na maleti na malizira ngwenu siku na wandu atsolibwa na corruption singo denonce wenu siku 11 miliari ho Komoro Telecomu 9 miliari hydrocarburi ho douani 3 miliari ze mapesa hizo pia yoko jambo 1 miliari 800 mil yebanu nyinyi ngamtsingo jojo harike mabulubulu richolo ndarenda mbiore jiheza ukabanu jau wakati wotsi mu yuhandu saidiensi ya Komoro yuhandu onesendi nyawo nsumenya ukema shababi no wanazijana no wanrupia watijimete bazima hensi hesho shahesela kant shana mweshe lokaya ngani na priorite harmaze priorite ngamhabili wao henu siku mjuhe mjusele jilila richojanze keri jibwabo mala wabala ikebale ni mraka na trakta banda zopo shoni bwemze ola jabala mjuha pia mzito wa mwimu mtuaze banderoli haukaye yako ja profite machi ili yaonese ukabala ngabo ubazima bonsi juu ngamjwawe pia jamba balu kumani yarengema foto abe za sise ya yabe harmaze communauté internationale yabe harmaze ntisabonze ngamona utijarmwe machi kabajaro akio kabajafanya balbala donc yimnika victoire ebenge sisi wananyanyi hasonde mashababa msikitio raone heli umuye hajuzi ze mayozahan ze jifiri za tsuha he machi ye machi sa reje armwendi reje armwe shida shahe quotidien jana na leo machisa isa 0-0 tibahi machi ya trafiko aze biemao na biako bidi fezuma iferali majana mane ya hezo ataralishu majana maranda ruza difference hata plus ya
2000 personnes watrishe mwono ye vagi yao wanadamu wakwenda wanje bure ila pia ndaboze kontroli za eze bie za tsukaya za excluela za tsuka uziwa he balbala ya hetrishi yanji yabo mguna to jainde ararangu ye kipi nationali iti sanctionewa paske waka huzaze bie jana ye komoriwa hibize bie wa trafike yabona mwele oka deja itoko bidi nyuandu makompira ni hula mremesri kali embargo mmareme manifu wumsobo hari hanu wakiuveke mwafanya haba hatimbi ikawuzila kazi japaro jiraru mwansi masabu hari pia ikabidi kebala msebo hari shamone sera isulo balokaya yentitsinde hali inu mkondane ye namna ze biezahibwa zaka uhuziwa zaka utirishewa mkondane ye namna ya rengo kipu nationali neze tabu ya onesau rangu ya loba henu siku walo problem ya finance harme kipu nationali hataraka urema mtango Facebook riwatangie mwonesezo pia zike occasion ya réveiller esprit yahe malheureusement ngamina droit ni porte critique harmazenongo hizo ni condamne ya mashababi wa Komori hezanongo zila rijibi wa bomwenda masutene equipe rijibi wa hokawala ndo wana wahema hosamishana walande wana ma wahema baanzia walando wana wahema plongeur do wandu wa haja wa sovensi ya hatu ikauja justifia encore une fois ukaya sans la diaspora kabati Komori yapozila pia rikaulinde kenga mzone somba balu kumani yapozila pia ngalindo banyumke drapo ya hatu hondani mrongowe ebenge kwezi sinauka mlet kanzano ne semaskitif ya hezo nongo ikao tijoni ndo shababi wa Komori hamadami nanu astarabu wa Komori hama do walio yiho no walo hunu wafanyeze nongo hizo ili maudu zijoportele somba balu kumanele kungumanyu shanga mwanao kale we machisa yo hamade kauli mbahindu hujuabo tasio ndo mshani roha ngojifikirosho jokordi ule tena shiba kombanata masiku donc ubanu ye machi ya Komori ila ula ulevi haukawa dingo lewa siwa ona wari mayo hunate kawalewe shamakati yo levuzungu haweja kanso na sula ta kuja dwamino kolamru ya lewe donc wandu walewe kadonzima warema hiyo wae majifiri wakakoza wakoza wale mawalemewa wakwenda hemi nduwende yakaneze majana maili ya jola kilo yanso hole haruma bala yenso abili rudiri risungu hanga seheli lawiyo wana wala pia mwendo anzamwa hemi sotere hula mdo tsanga nyoko walona hazinda wa owatsona hazinda wa bahimwe wanyisa mabaki ya maili mjono kaya haruma mafumvu jana mafumvu mengomena ndo watsona hazo wana wala pia c'est malheureux c'est triste gamzambo ngamskiti honsna uja ulila kwa manzan kefor ça fait mal au cœur donc ukwezi na mreveil yenye mashababi pour la prochaine fois karitu incite eni bonsiju shana mjimobilize mwenena mna haukabanu heni ndongo zatu tende wazoka juhenda ila ndongo yabidike na wandu wa fikra watende haukari mambia nukaya kabati nongo nziru wa mashefu bahani haina mbabanu watso shefu izondrabu banu hato malahono wanahatu welemba hindu memde wakenza hoto jusesha nobe mezajusho iziro shampaka mzadzare jedingoni haumba bare jedingona jambe juseshano utsonda watola vabo mohazini rowa sawa rowa be ya rowa ranjeo shabenge haonole sutuli sibonsi haono ntamenti sibonsi balangu tsodololo kangabo chefu ya bida jana bien juice shaye kano parole de volonté ya juice haila hamu yahe okainde haza hangu zindongo na bidini zifanye automatique bahiba no atarmaze mbana zinu yekaka batima chef wa structureyo zanongo zinu karna parole ndawson haukaya wanawala wala wahansukanga bwandu ya bidio wasindi henge wafanye imana babalu kumana wasulio dokaye yar mazemba wazae pia ni bano hansi do amana gujwa mranda konti ewa hele jaishi sufe jihadi bibido jamranda konti ze ordre ya mnika yewa hema hakama procureur ne wasiri wa hezanda bonge bidende ya hambe donc emanaleo wanrashindo wajuha haumono nsujini wadisa haumono mbeni wadisa dabo yakatse no malehonga malideri ka ngwa disao ngwa pangao ngwa ambao en complicité ya he maranya boba waile wa ukaya ngebidobo wajusiwa wajuhe ebenge kwezi yaboketsuno ka ye message nunge ndo haru mwando azima ngebido ndo structure bakema dwaman rangu mwali nzuani ngazija no harumwe mabavu haukeza ajirija na hostadi zilenge bakateti kajajo jire halila shawandu wafoleha wasantsujwa pourquoi shanga manzo mjo kaheni bantu watso dwama na yatende zengoka japaro henda na mtsorengezi lo malahoni hatu na mtsorenga heni babantu walo structure heni babantu watso dwama nabo shondi wandungu ajiba nawo emana zengoska uhenda ndutso jonda bala atabunjiliyo wandutso jolo ka bolt haya kairu president le bunjiliyo shengeri tso lanzari jende abone mratso jodo juso mhono anduela na olarongo ola mjohanyo ani karja jo wasuli ebenge kwezi kairi wotsu tsanzi mitsinda ulo nankili
Nsina maarifa kayani shindo andu waridungo pia shayo fikra na tsokanzana ne sokaya ngebido harumaze janibu pia bake structure kwezi watukufu hautimizi Mananyasi uparwa Chiram Liliam Chiram harumo mji wa Marseille afanya video banu tasi hari dhukuru si wandu wahe ye diaspora positive ne diaspora negative handani mimi mitsido rema mrikao nge kinyume nami ukayati to fikira ne fikira hahe fikira kiwatwania fikira kine jana fikire kao ala alhakika manadamu wenza irumbi paske zo noweka uheni manadamu ibidazi fikira ngabo banu kwambe semdu jozuzisa ngabo banu ikawa ambe sehemu kajuzamba shabada ngasi harumwa wandu washinda no fikira rijwa ukaye haswatan nge harumwa wandu wasedi yao ze fikira zilio homasiwa naba haneleja mfilambaba lukumani ikawajibu haina namna yonsi pia yo jua yafanya mbano ngoyambi donc ukajaka yarenga pari paske hamba re diaspora zero positive re diaspora ya kweli wandu wao onsi ngwamba ukaya feso ali haulaya nasoro haulaya mutu haulaya jau nabo ngabo nogeka ongari mankeo harumaze devoiri haruma wo binadamu handu amandasi nadoka ya mndu mshafeso alinge Marseille no wana ngena aminifuka kabatsi mndu wa he diaspora ya parwenda mjwe habari benge katuzijua shangu ngena uhakikifuka kastujir tabo karino juari doranti makalme hali inu ya do tembele ya jau ganzomdo joka ya hasosan manama Chiram udojo kabanu owanduolwa wala pia zila fami za hatu si fami zo kaowa Komori no ngabwandu wala rilo nalien za kifami za kiproshi za kifami yabole woheni mduloban uwaniyombabalu kumani watina etiketi fulani ujuoka wararangu wamrikao ngabo wahusuze fami zila yabweka ongwanzo vumbe wandu ikao kwa chonda wajwa habari yabongwanzo vumbambe sandu wa siasa hauandrikao kwa jawahusuza zila za kiproshi waondo andujo wavumbua shabano andu waono mabangwe ni handani harumaye mabangwe ya Faransanu pia wala wandu wa wanao hasibabu de ze fami zao hizo na wandu walo quotidien wona ze fami zao hizo na abo wandu wao ngabo wandu ikao ngwa mateti harumaze mbanaru wanozini donc yabolewo ye kama falani hujausho kabo lwa mrumitsami huli nabo ngabo mananyasi rilo sina harumaze mbana ulo uson ikao wende unurise mruo hausedwe fami hiyo yabo automatic mari wasedia shangabo njoka hujibu habo nanzoni ke eclairar mwezo akanza wambi wafanya video hosoni rala huja ya wandu ambao les amis de ndobi commandant Feswali wafanya video wakausutene ye zenongoza hunda commandant Feswali hatambe sibala andri hato wandongoza consigne za hao yabo shawamba juste de maami wa Feswali wakwata zindia zitamna balu alambabi uka besewa tsanganya wandu jau ye mruahe yako jeleza harme fikire la uyo gamjosbutini mvumbwe banu paske omruano zembana zin ye manama tamasheme hanipara hananda fikira ukaibiliri jisolicite ne wandu wala rifanye shama sa usedi ambabwe mananyasi ze famiza Feswali mrumshahe no anaruone za habari zila haushindaru wa suteni harumaza ferizinu paske maami wa Feswali warongwa bala mbese karchindifanya association wazimane maami wa Feswali Abdusalam commandant Feswali haushindari kuvre famia heri wasaidieni procedure wanzaone meshao zijoka njema ye fikra yo tirenge wami tirejai harumwe famia commandant Feswali haukati hana ujama deja izo famira tsanganya damu siwelesha ya fikira shoba hanuye mrumsha commandant Feswali ya haja ya kaya neze procedure zahe nabo mjwa ukatse namonzoneleze mwana matura madeloka bala siwa Komori shabanu zenongoza hundra commandant Feswali mguna mrema mlaza bajemano wananya ze famiza hao mahususude mrumshahe no wana ngoma traumatize haukeka watino benu fumwinji shabanu wandu wako kama komplisi waho mulwa wa commandant Feswali waode maproshi wa commandant Feswali hata harmwe baruwe manahe atia haone soko wanzani wa papa ahe do wako kama komplisi papa hao yolwaya yabu tabonga nzojo kamru Hamadu o deja homru maproche ketsinyangu homru shinda ya hundre confiance ya mraba hujoka humsengelea yende ambengo nzo ya msedie ketsinyangu omwango hako tikler tirejei siono nzima haunusu ya hefami siweleze fikira
harambio ka retarde parce que obahania liyo deja ila roho yokaya wanrua shinde wa kensi wa hunde ndongozo kandwa hadisi kaziti nyangu pour la confiance ya soi-même ne famille no ji protège ne ze procédures zahe womdulo na famille o ze famille zahe wa makoyeba nizo kaziti nchashi vanungabo Marseille ho hende shabanate joka mkinoka ye famille yahe wa janza kemala hundraji holi honde Marseille na borjuao ye wala neze nongoza shingazi jazatu shangabo procédure ka ba haka légitime ha haka conseiller lo aje Marseille donc pour des raisons zaha ne famille yahe ho andushinda wa watsengele makatiriza mboyanu kaiti masula ha holi honda ene ze famille shayoke jafikiru kabo sirilala hauka yaboda bwamba banu no banwenu sikungari hadisiyo zode ze famille za hatu mama feso alinge hunu mimi personnellement urongo ban mixalis mine telefonini donc karitso obligé tirorenga vie privée za wan rezetale banu non yoti droit shati kanza njibutiramu habo yanzo yasindi hompira yabweshe wandu ukala prochaine fois mrupara mananyu ho ujue senekenda mi baada ngonono kanga mi aktifu ngami mtsanzi mbabi harumwe ngo zinupia abeseti jo shidanu nike explication heze ndongo tsukabo ko jonsha vala wotsimru hamandasi no hata benga kamkomora mandasi katatso jo bomwango wahe heni mru atsenda muone hauheni mru ambe kwanza muone atsamba nzo hauheni mru ambe kwanza mnikembe ndufula na atsambawi hamabo deja ye katsujo heli ya loba nezenzia zahe shanga nzo ushinde wele wokaya oharumazenzi ya pia natsi daebahi za hoana nyasi wala pia ngabo ze structure ikawo izongi izo en place eka hamadizo hamba kutuzijua yabo kutuzijua mrutsa hazijue shoma halati dabanu parce que yabo hujawa accusateur harumandongo ekaura hawewe kutuzijua ngamina zinji nsojojo bambu abantu harumaza aferi hizo shanso kanzani heleze mwana matura mukaya vanu si ekade aferi ila sikatsar ma hypocrisie ya ukaridamba fulani holwa yabo katsufajau abdalayo lona morangu ulo yabo watu ha structure zinji unuzim defendeu sizele armes directein ye juze wanrikao deja hoto shinda wando wanrado wa hadisi za no warandrazi no exchange ndrazi bwatino karwa ni kembendo kwa tutamba hindu wa wandu wa jidai banu jojo fanya geste wa jojo ahirejete hakandu walona ze famiza hao wajabanu walo harumansi kao ngiona ze droit pia shaila ukaya rwake harume contact ya hadisi amtukayo itenda hini bendu pia na zenongo hizo zitsahwa yebengabo tsikanzanu hambie ili ile swala waleleza leo ujeleze yekakujele wandu ngojojo unipara tena uneleze shailo swala sensible la ukalido expose wabanu amtukake jajo kama sulaha kado ya bili ule expose banu parce que wandu alona vie privée na wekardo njarme cadre yonge jonda atanjar ma domaine ya vie privée na yonge de conseiller harma mabango hamanda yanu hakwando alona famille na mazimeji na wana na indini ebenge la prochaine fois sane kanga unambandongo witsahau uharmaze famille pia za wandu olwa wala senekenda amini contacte ngamine messenger ya hangu banu gojojo ni para ngarjojo hadisi à l'occasion e kanga onambandongo anzo ameliore gojojo urinika yotido karinga ombabalu kumani ye kango twanza ujombando ngo eke information ngyo yo kaunikiwa ngojonikiwa e kake tso kaunikiwa kuna unikiwa yabo hata mpakanda abonga mjozi yabo rijero nani harmamada za saya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.